Naikhe de, tamkhe phaikha o mayo. Jandala jundala se. O yang doga soga. Mai. Ha? O, omo soga ye ko. Kiri kiri. Ya no re. Bwkhani twi rok torwi phaibai kha. Hajak kono twi phaio ta, yang twi nobar sip kana. Ang khe to mui se muni maliya, watwi bai sini mui dati munra munna mase munri maliya. Tei kisa dongkho. Selna bwtwi khai tongmani. Yango bati mamo jeng khainai hinwi. Mayo, markho. Nai gari, ang obono se manai tongkha bwle. Ses. Oh my God. Sejna buphang kaisa susu tongmani bai thangkha. Lesu buphango se kwlai sio. Oh my God. Khaise. Ee, lesu buphang koi thangma hai wng tongkha lwsa. Khaise. Oh. Lesu buphang koi thangkha le. Huh. Ang le joli suka. Nobar no. Lesu ses naigadi. Tam khai bika. Ang phain da nang no. Uma, ako aswk buphang kotorma se oro saka kwlai hwnkhe ba. Pura koi thangkha to tongdi. Oh my God. Ya, ya, ya. Wngkha da? Nahardi. Bupang bahai koi thangkha. Wana thang le. Oh my yo. Mami chikon miya batima humani mojeng khaikha. Pun bubuk, soyabin baja, derso bwtwi, iko batima mojeng. Ekdom thoksuka. Tabuk khe ang maswi songwi tongo. Maswi hinkhe ba kormo hai se nugo bwle. Obo khe tamo jani kuphur tei masa pai tubumani hinkhe songwi rwani hinwi songwi tongo. Hinkhe saka o kisa kismis rok bo ri rwnai ta. Tei oino kuno dry fruits kwrwi hinkha hinkhe ba oko o kismis simi no kisa ri sinai. Hinkhe obo khe kwkwi ni ani tei bini. Amjani piya ang le kwchangma bwthai se thai tongkha. Nini omo hai chikon chikon. Bachwi ma swngnai. Era? Omsuk thung thang hinai. Thikele. Thaisa ang saprok nang kini larang tong khe. Ba aphuru hai bereng simi tongma nuk le. Ang ti pura kwbangma kha phai oro thungkha. Hingke bab song tam nai ro ma khai. Sidu. Tabuk khe ang obo chanai, ama bini blood sugar test khaijana thangphuru twi hemani ang thokjago hinwi nai. Bo tiffin dogano hapkha hinkhe obo nukha hinkhe paitokha ta. Oboni bumung tamo sido ang jodi saimanya, norok jodi kebo saiman tongkha hinkhe comment khaidi do. Ama Gabordi bazaro thangwi phaikha, ano bazaro, bazar jora auto phaio hinkhe bo yak pailaiya hinwi ano rihinkha ta, hinkhe ang thangkha odek jora. Abo se bag hilikmani tamo tamo aswk tubukha hinkha hinkhe tini kisa kwkwino chikon tete cake rarwnai hin tongo, hinkhe hani kisa mama songno ringwi nai mairok chalainai hinwi uansuk tongo ta, hinkhe abagwi kisa hatirok khaimani. Eko obo khe kwkwini cake, kwkwi hinwi swijak. Bono tabuk khe second time cake rarwi tongo. Supriya, sadiba. Thani ba babu. Sadi. Yang tang laj bai chang tong ke sar jagya. Dago babu. Oh. Khogano ya khoro bono khela. Ei, ang bo tabuk tisi tongjakha. Current kwrwi phuru. Bo phone nai tongo busy. Tongala bole. Aboni pore tei bisa tudi hinwi sana bole. Ei, nwng second basa khe nang se chukna. Piyala jijamani nagari. Ibo huru chino twi thwngmaro muitu male de nang. Ni dai sana na tang tang twi thwngma muitu ta. Bathroom hamjakmani no. Muitu mana? Bathroom hamjakmani. Chonna. Oh. Tipanaro tinu gate. Hai se nai se. Ai no buk ta se. Boro na ang jago. Lasi jago, lasi jago. Boro tong jago no. Mama sa paikha paikha. Bisa na pan bok kolai tong khu, tong tong mani. Mago khatam na hai ma tong kha. Hwnkhe mami songrok jotono phaibai mairok chaui nai thangna naikha, tabuk horni 10ta baji tongo. Hwnkhe obo khe bini hamjwkrok wngkha ta ani mami song. Hwnkhe taini dino obo khe chwng GB o thangwi tongo. Amano mokol operation khaina nangnai po, hwnkhe a bagwi. Hwnkhe kwkhwino to logi ma twlangnai. Hwnkhe abono uanalaimani buddhi se ang uansuk uansugwi buddhi se phailiya. Tamo khe tamo khainai, sabono tamo kwlangnai, sabo ba amani logi thangnai, atwi hinwi ekdom buddhi se phailiya. Hwnkhe olo khe bachwi songbo, adino birthday o phaimani, hwnkhe bachwino sakha hinkhe bachwi logi rinani gosikha. Auto bo maya wngmani, obo haino phat phat je auto no sai tonikha, bo khe pokjagwi nai oino reserve nakha po, oino borokno wngko i hinwi paikha ta, hinkhe ba chwng alka auto ma naikha hinkhe ba alka auto ekdom dam ma rwsukha, je jaga o 550 khe thango Agartala o, abo se 700 taka ma rwkha chwng. Hinkhe bachwi khe dara bai phai tongo, hinkhe bo dara bai phai GB o direct ma lainai, hinkhe chwng khe auto bai thangwi tongsugo, auto o charjon twiya phu, hinkhe a bagwi dara bai khe bachwi ma phaisinai ta. Hinkhe abono mwtairok se sai mansinai, chini nogo ba tamo aswk hamya chaya ba wngkha, kaisa ni upore kaisa, kaisa ni upore kaisa se apod bipod wnglai tonglaisio. GB o sok paimani yagulo aswk khe line kolokma uanai thangkha ang, bokhorok simi himsio, tamo khe tamo khainai hinwi nai. Tophano kaisa sinijak tongmani bono saui nai kisa tatari no naijagwi chwng phai mankha ta. Hwnkhe khwna operation khaijakdi hino, tini just check up simi khai rohorkha. O blood sugar ni report rok naikha ta, hinkhe blood sugar report normal no, hinkhe khwna khe operation ma khaisinai. Mokolo bo tamjani war khana. Nana khe naikhe di yango kabwi tongo, bini bwsajwk operation ma khaijaknai hinwi nai. Na kabmani da bwkrwi kabwi tongo ta. Sengkri phuru kabwi tongo. Ei robonjak mokol. Tang, tang ba. Robonjak hai ta. O kisa kisa bothorok khumano ya na. Abo khumano. Kuno osubida wngya nale tabuk. Mai chadi, thudi tongdi tei tamo sa nwng tamo chinta khaiba. Norbo no. Ako sindo nok bo paimaya kho, fan bo, fan kwrwi tungphlajakmani. Suwang nung siwo. Khana, khana thangkhe khana phaimaya. Phaimano. Ekdin rok jodi tongna nangkhe borti wngwi ma tongnai ta. Yang nogo bo sobo tongnai, bo sobo nai ya. Nwng wana nangya abo. Swkno bebosta khai. Bono twlang thanai. Aro da. Phai painai ta swng. Bo se wanajak kabui. Basi chaya khu. Ang khe tukuyan mai se paikha. Mai o khulkhe hanani. Duita tam tong hwnkhe ba. Chwng tei se bachaya kho, abo se dara muktwi maliya hinwi bachaui se mamui song tongkha. Tabuk 5ta o baji tongo, tabuk khe chwng bachalaikha ta, hinkhe dara already mai mui se munwi tonlaikha kwsrang naikhe dara bwswk. Chini auto khe 6:30 o phainai, hinkhe abagwi thana swkang kisa mairok chai thangani hinwi nai dara mai mui rok songwi tonbaikha ta. Yang khe batasa bachaya kho.